Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aimna Nabila. Saya Maisyah Sana Putri. Kami berasal dari kelompok 4. Kami akan melakukan tindakan, yaitu yang pertama melatih batuk efektif, yang kedua pengambilan sputum, dan yang ketiga melakukan transfusi darah. Selamat menyaksikan. Selamat pagi, Ibu. Pagi, Sus. Ibu, perkenalkan, Bu, nama saya perawat Ayuna yang bertugas pada pagi hari ini dari pukul 8 sampai pukul 2 siang nanti. Sesuai standar keperawatan di rumah sakit, mohon Ibu sebutkan nama dan tanggal lahir Ibu. Nama saya Maisyah, tanggal lahir 28 Mei 2002, Sus. Kita cek ya, Bu. Ya, Sus. Sesuai ya, Bu. Ibu, bagaimana perasaan Ibu dan badan Ibu saat ini, Bu? Saya merasakan batuk berdarah, Sus. Batuk berdarah ya, Bu. Baiklah, Ibu, kita akan melakukan tindakan, yaitu melatih batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret pada batuk Ibu, Bu. Tindakan ini membutuhkan waktu sekitar 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia, Bu? Sedia, Sus. Baiklah, Ibu. Kalau begitu saya persiapkan alatnya terlebih dahulu ya, Bu. Ya, Sus. Bu, sebelumnya apakah Ibu bisa untuk duduk, Bu? Bisa, Sus. Kalau begitu kita duduk ya, Bu. Posisi duduk saya bantu, Bu. Ya, Sus. Ini kita pakai handuk, yaitu bertujuan agar tidak mengenai bagian. Ya, Bu, permisi, Bu. Ya, Sus. Ini ada tisu, nanti kalau ada darahnya Ibu bisa langsung. Sebelumnya Ibu minum air hangat dulu ya, Bu. Kasih, Sus. Sebelumnya Ibu udah pernah coba nggak, Bu, cara ngelatih batuk efektif? Belum, Sus. Baiklah, Bu, saya ajarkan ya, Bu, untuk teknik batuk efektifnya. Yang pertama, salah satu tangan di dada dan salah satunya di perut. Ibu dengan cara tarik nafas melalui hidung, tahan selama 3 detik, hembuskan melalui mulut. Tindakan ini dilakukan sebanyak 3 kali ya, Bu. Dan untuk tindakan yang terakhir, Ibu tahan selama 3 detik, lalu Ibu batukkan ya, Bu. Apakah Ibu mengerti? Baiklah, kita praktekkan ya, Bu. Tarik nafas melalui hidung, buang melalui mulut. Tarik nafas melalui hidung, tahan, buang melalui mulut secara perlahan. Tarik nafas melalui hidung, tahan, dan batukkan. Baiklah, Ibu. Baiklah, Ibu, setelah kita lakukan tindakan, saya bereskan alatnya terlebih dahulu ya, Bu. Permisi, Bu. Ibu boleh telepon lagi, Bu. Setelah dilakukan tindakan tadi, bagaimana perasaannya, Bu? Alhamdulillah, saya sudah sedikit lega, Sus. Baiklah, Ibu. Nanti kalau Ibu terasa sakitnya masih menumpuk, nanti Ibu bisa melakukan tindakan yang seperti saya ajarkan tadi ya, Bu. Apakah masih ada yang tanyakan, Bu? Tidak, Sus. Kalau begitu nanti sekitar jam 2 saya akan melihat bagaimana kondisi Ibu, dan apabila Ibu membutuhkan saya, Ibu bisa memanggil saya di ruang perawat ya, Bu. Ya, Sus. Saya permisi dulu, Ibu. Makasih, Bu. Siang, Bu. Siang, Sus. Ibu, perkenalkan, Bu, nama saya perawat Ayuna yang bertugas pada siang hari ini dari pukul 2 sampai pukul 9 malam nanti. Sesuai standar keperawatan di rumah sakit ini, mohon Ibu sebutkan nama dan tanggal lahir Ibu. Nama saya Maisyah, tanggal lahir 28 Mei 2002, Sus. Saya cek gelarnya ya, Bu. Sesuai ya, Ibu. Baiklah, Ibu, kalau begitu saya persiapkan alatnya terlebih dahulu ya, Bu. Ya, Sus.
Baiklah Ibu, apakah Ibu bisa duduk Bu? Bisa, Sus. Nah, mari saya bantu ya Bu. Permisi Ibu, saya letakkan handuknya Bu supaya tidak mengenai baju Ibu. Ya, Sus. Dan ini tisu untuk Ibu. Kasih, Sus. Ibu, pertama Ibu minum air hangat terlebih dahulu ya Bu. Sus. Baiklah Ibu, selanjutnya kita mulai untuk teknik nafas dalamnya ya Ibu. Pertama Ibu perhatikan saya dulu ya Bu. Satu tangan di bagian dada, satu tangan di bagian perut. Lalu tarik nafas melalui hidung. Tunggu selama 3 detik, tahan dan keluarkan perlahan melalui mulut. Tindakan ini dilakukan sebanyak 3 kali dan yang tindakan terakhir langsung Ibu bacakan ya Bu. Apakah Ibu mengerti? Ngerti, Sus. Baiklah Ibu, mari kita praktekkan Bu. Tangannya satu di dan satu di perut. Tarik nafas, tahan, buang melalui mulut. Tarik nafas melalui hidung, tahan, buang melalui mulut. Tarik nafas melalui hidung, tahan, batukkan. Langsung lihat ya Ibu. Baiklah Ibu, sudah siap tindakannya. Saya bereskan alatnya terlebih dahulu ya Bu. Ibu boleh tidur kembali ya Ibu. Ya, Sus. Baiklah Ibu, setelah lakukan tindakan tadi, bagaimana perasaan Ibu? Saya sudah sedikit lega, Sus. Kalau begitu, apakah masih ada yang Ibu tanyakan Ibu? Tidak, Sus. Kalau tidak, apabila nanti Ibu terasa ada sekret di tenggorokan Ibu, Ibu bisa melakukan tindakan seperti yang saya ajarkan tadi ya Bu. Kalau begitu saya permisi dulu, nanti saya akan kembali lagi sekitar pukul 8 untuk mengecek bagaimana kondisi Ibu. Kalau Ibu butuh bantuan, Ibu bisa langsung panggil saya ke ruang perawat atau menekan tombol di samping. Baiklah Ibu, kalau begitu saya permisi dulu ya Bu. Ya, Sus. Makasih, Sus. Or on a coast and we run. I say nobody but you. I call it something run. I feel nobody. Ibu, perkenalkan saya perawat lansia yang bertugas pada pagi hari ini dari 7 pagi sampai 12 siang. Sesuai dengan standar keselamatan pasien, boleh Ibu sebutkan nama dan tanggal lahir Ibu? Baik, saya ya Bu. Ya benar, Ibu Nana. Bagaimana perasaan Ibu sekarang, Bu? Saya lemah karena katanya kemarin ini saya kekurangan darah. Ibu. Ibu, sekarang kita akan melakukan tindakan transfusi darah. Karena Ibu kekurangan darah, ini bertujuan untuk menambahkan darah pada Ibu ya Bu. Saya membutuhkan waktu sekitar 10 atau 15 menit. Apakah Ibu siap? Baik Ibu, sekarang saya persiapkan alat dulu ya Bu. But you, but you, but you. I say nobody but you. I call it something right. I feel nobody but you. Or on a coast and we run. I say nobody but you. I call it something run. I feel nobody but you, but you, but you. 夏日限定版的告白，你总怀疑我的心里是不是会超载，勾勾而出有你的话，不知道是被谁教坏，在我身边你可以放心做一个小孩。I say nobody but you. I call it something right. I feel nobody but you. Or on a coast and we run. I say nobody but you. I call it something run. I feel nobody but you, but you, but you. I say nobody but you. I call it something right. I feel nobody but you. Or on a
是被谁教坏，在我身边你可以放心做一个小孩。I see nobody but you. I thought it's something right. I feel nobody but you. I wanna coast and we run. I see nobody but you. I call it something wrong. I feel nobody but you, but you, but you. I see nobody but you. I call it something right. I feel nobody but you. I wanna coast and we run. I see nobody but you. I call it something wrong. I feel nobody but you, but you, but you. 的告白，你总怀疑我的心里是不是会常在脱口而出有你的话，不知道是被谁教坏，在我身边你可以放心做一个小孩。I see nobody but you. I call it something right. I feel nobody but you. I wanna coast and we run. I see nobody but you. I call it something wrong. I feel nobody but you, but you, but you. I see nobody but you. I call it something right. I feel nobody but you. I wanna coast and we run. I see nobody Sekarang kita akan melakukan tindakan transfusi darah ya Bu. but you. I call it something wrong. I feel nobody but you, but you. Oke ya Ibu, sebelumnya Ibu apakah sudah pernah melakukan transfusi darah? Kalau boleh tahu, apa golongan darah Ibu Bu? Benar itu ya Bu. 总怀疑我的心里是不是会常在脱口而出有你的话，不知道是被谁教坏，在我身边你可以放心做一个小孩。I see nobody but you. I call it something right. I feel nobody but you. I wanna coast and we run. I see nobody but you. I call it something wrong. I feel nobody but you, but you, but you. I see nobody but you. I call it something right. I feel nobody but you. I wanna coast and we run. I see nobody but you. I call it something wrong. I feel Kita sudah selesai melakukan tindakan transfusi darah. Bagaimana kesan Ibu sekarang Bu? Baik Bu. Apakah ada yang mau ditanyakan? Ibu saya akan kembali lagi nanti sekitar pukul 11 siang ya Bu. Kalau Ibu butuh saya